In every season, mahagkot, mapaso, gin-ilob han aton Ginoo for this divine exchange para ha imo. Amen. Yana nga an kaaway, desperado para mawara ka ha lingkuran han imo church. Ayaw tughoti, mga kabugtoan, nga an ginhimo han Dios ha aton, mawara. Ginpa-experience ni Lord ha akon kon gaano kapaso ha Israel. And I praise God in every season. Mapaso man hiya, mahagkot man hiya, God provided the Holy Spirit. Amen. So that you can survive in every season. Hallelujah. That is the greatest gift of our Lord. His divine. Kay sanglit ginsiring nga divine? Kay waray ka na bibilngon pa kon aada ka kan Kristo. Waray ka na bibilngon pa. Kumadto ak ha Israel, an amon gingastos, kan Lord gingastos para ha akon is almost $5,000. Makapalit ka na han usa nga sarakyan. Makatindog ka na hin maupay-upay pa han amon balay ha Buenavista. And yet, hi Lord, ginhimo niya nga siring niya, "Magtrabaho ka na ha akon." Ngan an ministry, the pureness of your intention ha aton pagserbi ha Ginoo, pastors, leaders, young people, napaka-importante. The intention of our heart. Ano an akon trabaho? Waray. But the Lord, gindara niya ini nga mga akon tiil. Ayaw la niyo pagkit-i, maupay na la kay nakasapatos ak kay waray pa ak hin burubaklo tikang ha Israel. No? Ginhimo han aton Ginoo. Usa la an karuyag sidngon. Kan Kristo, waray ka na bibilngon pa. Amen. May panahon, mga kabugtoan, nga waray gud ak, may-ada na la siguro mga 20 nga shekels. An imo 20 shekels, sugad nga by faith an ministry ha Israel, mga kabugtoan, by faith, ikaw mapalit, nag-provide hi Lord, pero karuyag mo ma-expand an ministry, karuyag ko mag-abot han mga churches para ma-reach out hira, ma-share-an hira. In order for us to dominate nation, we need to break denominational gap, our differences sa church. Amen. Ini an akon balon pagkadto ko ha mga churches. May mga differences kita, culture, may mga iba-iba kita. But in order for us to dominate the land with God's word, with the gospel of our Lord Jesus, we need to break everything, even your pride, and to bring ourselves lower. Maging mainugsanon. The greatest weapon, the secret of a young people. Young people, hallelujah man! Youth, say hallelujah! The secret, no, paraylos kita ni Lord, young people. Physically and spiritually, humble yourself before God. Amen. Hallelujah. Then, after han ginhimo han aton Ginoo, we are once, no, enemy han aton Dios. According to Colossians 1:21, kaaway kita han aton Ginoo, han nakada pa kita han kasal-anan. Hay ako, grabe an ginhimo han kaaway ha akon kinabuhi, 10 years nga nakadiak han kalibutan. But because of God's grace and mercy, iya, in-abot ak niya han iya gugma. Amen. Nga, I am confident of this love na nagtawag ha akon. Nga in man ako kumadto, may-ada ak kumpiyansa. Amen. Nga an nagtawag ha akon nga gugma, an gugma han Dios, diri ka mapabay-an. Amen. Kapag an Dios gintawag ka, Because He loves us. Higugmaon kita han Dios. Magin confident ka han iya gugma. Nabatian naton about the doubt, the fear. Pero gintawag ka han aton Dios puno han gugma. Amen. Amen. Sa ngunit, bisan na, hallelujah, na akon 21 shekels. Karuyag ko mag-ministry ha Israel. An amon ministry is 7 days a week. Nagde-day off ak Saturday kay Shabbat. The only weapon to break the stony heart of the people is the pureness of your heart. The moment na may-ada ka pure intention ha imo kasingkasing, that is enough as your legal right before the enemy. An akon hingyap for the salvation of this Jewish people, Muslim people, nagbukas hin dako nga purtahan ha Israel. And now Israel is welcoming pastors. Amen. Hallelujah. Kon ikaw may heart ka for Israel, the Lord already opened the doors for you. Amen. Hallelujah. So, ini an ginpatrabaho ni Lord ha amon team until na-usher naton an mga iba nga Jewish. Diri man, but for God's glory, an usa ka social media ha Israel, pira nga mga views, umabot kami hin 87,000 nga mga view han amon, an hospital mismo an nag-post han video nga nakatag ngadto Christian. Waray ngadto Nonoy, an Nonoy, Jonathan. Jonathan. Waray ngadto Jonathan. Ay, maruan lugod nga Nonoy an nanay man. Kadamon ngaran, pwede naman Junjun. Nonoy pa gud. So, waray ngadto nakabutang nga nakatag na Jonathan, kundi Christian believers. Glory to God. Nare-recognize an ngaran han aton Ginoong Jesus. Amen. Hallelujah. So, yana nga adi ka na, nga nakalingkod ka, nga parte ka na han pamilya han aton Dios, nalipayon ka ba? Amen. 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 Nalipayon kita. An karuyag ni Satan nga kuhaon ha imo, an kalipay. Ako nag-work, glory to God, from morning to evening, nasiring man ngadto an mga staff, "Jonathan, why you are always smiling?" Because I'm happy. I have Christ. Then that is the greatest gift and divine ni Lord, na kun diin makita mo la an kamaupay ni Lord ha imo kinabuhi. And bisan ha kaluyo nga kawarad-on ha Israel, nasiring hi Lord, "Hin-o ba an kakontentuhan mo?" Danay ha aton kinabuhi, maulpot an kawarad-on, but pirmi mabalik ha aton, hin-o ba an kakontentuhan mo? Kon hi Jesus, aada ha imo, hiya an ngatanan ha imo. Amen. He will provide. Amen. Hallelujah. So, praise God, the victory of the cross. Kadto kita po ha Colossians 1:12 to 14. Basahon naton an ginhimo han Ginoo nga kay ano may-ada kita celebration of victory.